Te mui hongotte hokkono boi thebo hakkon ekkena jei mondirot, mui tomare mondiro boundary bo explore guri degem mui. Siyen babinei mondirot jangor mui, ei so tumi. Ibe olode Bono Bihar bossa obode main gate-to. Ei tumi sei paror. Tomare ekka mui Dharmapuro Bono Bihar bo ekka explore guri degang tomare, hedekke boundary bo dol, sangadik dol age. Te comment guri more janiye dol age na nei, ekkena janiye. Ami mondirbo do udibongoi, goda tomare degem mui explore gurinei. Boundary bo mui hintu hub dol pang, mondiro boundary bo dol age. Te gacchuno hub sangadik pode, podot phul gaj agon, nakso gaj agon, sangadik dole dale lageyon. Sigun pine tree obak na nakso phul obak hijeni, nakso gaj obak hijeni. Tomare sot gele dole dale degem mui, ekka comment guri janeyo. Sigun pine tree nahi nakso gaj ekka comment guri janeyo more. Te iye main gate-to so, iben ole Dharmapur Bono Biharo main gate-to heye so. Iye dole dale so. Ekka comment guri jani, mui gacchun no sinongor, igun nakso gaj nahi pine tree, mui do je nakso gajo dokke degong ene. Tumi ekka comment guri jani, nakso gaj nahi. Ei so mondiro boundary bo ekke dol. Phul dol guri phul putton ei so. Ekka comment guri jani dol age na nei mondiro boundary bo. Ei gacchun dol. Te indiyo ghor age. Ei indiyo bhante than, indi road-to indi, ei so. Indiyo undi bidiredi bhante dagi than. Te indi olode Buddho murtibo thonne goran indi. Ekka jang tomare degongor mui. Boundary bo sangadik dol age. Ekka comment guri janeyo, dol age na dol nei. Phulun eye dol, nuo guri pudodonne aro padani bekkani juri pocche, bana phulun agonne puro dol. Ei ye mondirbo, ibe olode Buddhogun uguro talabot agon Buddhogun, murtigun, mui tomare ekko degem mui. Jang. Hakkon wait gorom, mui tomare degem. Ei udilloi ami. Ibe olode sangadik deng gore mile gurinei, ei so, ibe mojibo. Paji gore sangadik, ei so. Aro Buddhogunore hi bai bai degoi doranot jenei. Paji sangadik mile guri, ei so. Ei bai bai der paji. Tomare ekka degang mui. Buddhogun ekka degang tomare. Sangadik dol Buddho murti. Ei. Tumi dol po na no po ekka comment guri jani. Mondirbo hintu sangadik dol oye, ene banana han design an. Te gorano dol oye. Ei so. Mottun hintu sangadik monot pocche ene. Ei Bono Bihar bo Dharmapurot. Tumi ekkena berei seyogi, sangadik je gom lage ene. Boundary bo dol age, bidirediyo dol age. Ei so. Te tomare aro mui hai gurinei Buddho murtigun degem aro ye. Te poddo phullo baneyonne sangadik dol oye. Mojibo ye paji gorer, teyo video gorer. Ei, teyo puro video gorer, ta ma mobile-anno. Ei ekka so, ekka hai guri degang tomare Buddho murtibo. Cameraman oye mojibo aro uyo undi jeye. Te ibot poddo pullo duri sar paji mile. Ei so. Ekka comment guri janeyo. Dol age na dol nei mondirbo hamakkai guri comment box-ot. Aro indi hotte more pudutto mui video gorongor. Ei ye aro ekka degang tomare hai gurinei. Buddho murtigun sangadik dol oye. Puro poran baji tai sekke dol mondirbo ene je sangadik dol oye design an. Ei so. Puro dol ene mondirbo, Buddho yo puro dol. Iyen bot gaccho print gocchon toledi Buddho picchedi. Indi Buddho bo sangadik dol oye. Mondirbo uguredittun tomare ekka boundary bo degang ei so. Ei puro dol, te indi olode ami utte. Te ei so tomare aro ekka degong dole dale ei. Te dol po na no po ekka hamakkai comment guri janeyo comment box-ot. Ei so. Mottun hintu sangadik monot pocche ene mondirbo. Te boundary bo yo puro gom lage ene berade. Te ekka comment guri janeyo hamakkai.